iyazwakala manje moya engcwele khona bazalwane. Kuthiwe-ke masicela umuntu omthandazo, then we hand over kumdala bawukodla. Sicela nje siphakameni senze Osibawo amasonto Nkosi zami hlala ezulwini. Sibulela Thixo wethu ngempilo osinike yona. Sibulela ngeshelter malusilungeleyo osinike yona. Sibulela labantwana Thixo wethu osibabalela. Sibulela ngempilo kwifemeli zethu malusilungeleyo. Above all Thixo wethu sibulela okoba wena usifele. Sibulela okoba wena Thixo wethu usibiza okoba sibonyana ngendlela zakho singabantwana bakho. Siyabulela malusilungeleyo. Nenzi into senzela zona Thixo wethu singathembi. Ezinye sizithatha for granted malusilungeleyo. Ngeli thuba naba bantwana bakho Thixo wethu bakunganisekela malusilungeleyo. Bezofumana umbethe wezulu. Nceda malusilungeleyo uzikise iingqondo zethu. Iintliziyo zethu zilulamele ukuva ilizwi lakho malusilungeleyo. Sineengxaki ezahlukeneyo Thixo wethu. Njengoba sivuka kumandlana ezohlukileyo, siza nemithwalo yethu kuwe malusilungeleyo. Xa usibiza ngesasa namhlanje okoba masize Thixo wethu nemithwalo yethu. Nangumntwana uzawusebenzisa. Sebenzise malusilungeleyo. Nika amazwi akhethekileyo okuxhalana nazo zonke iingxaki zethu njengoba sikule ndawo malusilungeleyo. Sesithi xa siphuma malusilungeleyo siphume sinamandla. Siphume malusilungeleyo usinike indlela yokuphila icebo malusilungeleyo. Siyazi uba ke Thixo wethu ezinto zisenzeka ngoba sizicela ngegama elihle wasifela uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Maranatha masala. Nkosi yethu yes. Ndiyandibulise kodata ngayo lentsasa ngegama likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Hey, ndiyafika ke le mini. Ingqondo yami sasa ndiziva ndiblame ndisithi hey lo mzalwane undixelele nge-last minute na short notice uba ndizomthetha apha. Kodwa ke bekunsuku. Masimbulele ke uThixo ngeli thuba athe wasibabala. Kodwa ke nami manje ndiyacela bodade noba silate umuntu noko uyayinika into yakwenze bazofumana noko amandla kwenze ba noko sizoba segiyeni sonke. Eyami ke ingoma endiyithandayo number 70 kodwa ke asizozicula zonke ivesi. Mhlawumbe yabe yokuqala ibe iphambi yokuqala neyokugqibela. Nkosi. Ah, 7 number 7. Sia, sia,
Sibulele ke bantwana bakaThixo inkosi kakhulu. Ngeli xesha ke ngicela sikhole intloko ngomthandazo. Bawethu wasemazulwini, yise inkosi yethu enguYesu Kristu, kumkani kakumkani, Nkosi kaNkosi. Silapha ke Nkosi yam ngosongileyo kule ndlu ebizwa ngegama lakho. Ukuza kubiza wena Thixo wethu singootata. Sithi Thixo wethu oyona mthandazo kodwa ukubana sisondele kuwe ngomthandazo. Ukuze Thixo wethu njengabantu abangootata abangababingeleli abanika uxanduva sikwazi Thixo ukuyifeza nokuyizalisekisa intando. Nabana abantwana Thixo wethu onyana balapha, nabana ootata bethu balapha, nabana abakhulu bethu balapha. Sincede Thixo ubukho bakho sibuza Nkosi kweli khaya. Ukuze Thixo wethu naxa sizawuphuma xa sesiyisongile le inkonzo siphume apha singabantu abaphucukileyo nabantu abaguqukileyo. Sisicelo sam eso ngoYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Namhlanje intetho endifuna ukuthetha ngayo ithetha ngamandla empembelelo. I want to talk about the power of influence. Wonke umuntu ophila emhlabeni unayo impembelelo. Okay. Unjalo nje impembelelo ke ingamacala amabili. Is either iyamakha umuntu okanye iyamchitha. Okay. You either u-influencer abantu uba-builder or else uyaba-destroya. Impembelelo ke ngamandla elizwi. Impembelelo ke ngamandla esenzo. Impembelelo ke yinto ongakwaziyo ukuyilawula. You cannot control it. Kuba isisipho esivela kuThixo. Kwezinye zezipho uThixo azinike umuntu. Uyakwazi into yoba uThixo ukunika imali. Imali ke uyayilawula. Uyihlanganise, uyifake ebhankini, uinveste. Uyinike lo umthandayo, umvimbele utshaba lwakho. Okay. Kodwa impembelelo yona ukwazi uyilawula. Kuba impembelelo ifika ngexesha ufikayo na emhlabeni. Yawugqiba ihamba indlela yayo. Impembelelo ke ayilawulwa nguwayivingawe. Qha idithenyanwa zizenzo zakho. Ithe ke xa ndicinga okokuba mandithethe ngantoni notata. Ndaqonda uba mandikhe ndithethe ngempembelelo. Okay. Impembelelo ke ndithe ngamandla elizwi. Baninzi abantu abaphembelela abantu ngendlela abathetha ngayo. Masenze umzekelo, abanye abantu abaninzi kwezopolitiko bayathetha baphembelela abantu abaninzi. Unjanjoku abanele ukuphembelela abaphambi kwabo. Uyawuthi nawe usendlini yakho uphembeleleke ngoku kule ndawo kusendlini yakho ubukela umabonakude. Okay. Impembelelo ke ihamba indlela ende. Impembelelo le ikwa ngamandla esenzo. Ngapha kokuthetha kukusenzo. Ngoba uyakwazi into yokuba ngabana
uthethe into kanti le uyithethayo uyenze. Ngoba udibana kwento yokuthetha nokwenza zizinto ezo ezibalulekileyo. Impembelelo ke benjengoba besitshilo ayilawuleki, ihamba ngapha kokuthetha nokwenza kwakho, kwa ubukho bakho endaweni. Impembelelo leyo uyakwazi umphembelela umuntu ngoske ube phakathi kwabo ungakhange uthethe nto. Impembelelo leyo. Bendicinge ke ngebali likaRuthe. Xa ndaqonda uRuthe ngumntu ongumama. Okay, yeah. Ukuthetha ngabantu abangomama sizokuthatha. But ke ibali likaRuthe linika umdla. It's a short book incwadi kaRuthe. Ayoncwadi inde. Ayifani nendumiso nezinye incwadi. Hayi ine-chapters ezimbalwa. But nothing else phayana. Incwadi uyayifunda kahle incwadi kaRuthe iqala ngefamily. Iqala ngefamily ize ke ngoku iqhwaleke ubone uba kuqhwaleke kungena izingo zobomi kuba uye kufumaniseke into yobana eBethlehem kukwafika ixesha ubana le family yafikelwa yindlala. Kwanyanzeleka into yobana basuke kule ndawo bahlala kuyo bofuna amadlelo oluhlaza. Bathi bekuloo ndawo bekuyo babuya ngoku sebengaphelelanga. Kwabuya kukho umama yedwa ehamba nomolokazana. Cha into endiyithandayo ekupheleni kwebali eli sifumanisa into okokubana uNahum lo ebengumamazala kaRuthe ube nempembelelo. Okay. And impembelelo yakhe yamenza to such an extent into yobana angafuni ukwahlukana nomamazala wakhe. Wathi umamazala wakhe amcenga into yobana esithi hambani bantwana bam nibuyele ezweni lakowenu emakhayeni enu kuba ngoku sendiyimbedlenge andisenanyana. Ithi ntombazana musukundibongoza kuba ewe apho ukho uyokuthi vu khona nam ndawuthi vu khona. Abantu bakowenu yaba ngabantu bam, oothixo bakho yaba ngoothixo bam. Bathi musukundibongoza apho ufela khona ndawufela khona. Ubuyayijonga laa ncwadi uthethwa phaa ngempembelelo. It was nothing else but impembelelo. Impembelelo kaNahum eyabonwa nguRuthe. Waqonda into yoba uba umntu uhamba ngolu hlobo umntu olandelwa lo. Kanti ngalo lonke elo xesha le mpembelelo iza kwenza isimanga into yobana uzalwe ewe unyana kuthiwa nguObhedi. UKubhedi azale yena uDavide. UDavide ozaba ngumnombo kaYesu Kristu. Impembelelo leyo. Impembelelo bantwana bakaThixo. Namhlanje baninzi abantu abaphembelela abantu. Baphembelela abantu ngendlela ezahlukeneyo. Bantwana bakaThixo. Abantu kudala baphenzelelwa zii-politicians. Ii-politicians zithethe zithi zazizithembiso zingazesifezekise ezo zithembiso. Abashumayeli bayashumayela esithi masenze oku uThixo makabhekwa ngapha kabe wena bengayenzi loo nto. Umbuzo uthi namhlanje yintoni ofuna ukhunjulwa ngayo wena? Okay. Ufuna ukhunjulwa ngayo wena? Eyakho impembelelo injani? Namhlanje uthatha ndifuna ke sikhe sicinge namhlanje kwenziwe le nto kuthiwa i-introspection but ke masiye elizwini ndingathethi kakhulu kuba ndifuna ke sithethe ngalo utata esizawuthetha ngaye phofu siyamazi into kunayo sijonge nje eyakhe impembelelo ihambe yaphelela phi na. Incwadi yekaGenesis chapter 24 verse 58. Hayi masiqale verse 56 uxolo. Verse 56. Genesis 24 verse 56. Wathi kubo musani ukundibambezela. UYehova uyenze
yanempumelelo indlela yam. Ndindululeni ndiye enkosini yam. Bathi masiyibize intombi sive ngomlomo wayo. Bayibiza, bambiza uRebecca, bathi kuye, "Uyahamba nale ndoda?" Wathi ndohamba. Wathi ndohamba. Ibiza intombazana. Wabuza uba uyawuhamba nale ndoda? Yathi intombazana ndawuthini? Thetha ke impembelelo. uAbraham andifuna ube singena kakhulu kuye. Qha uAbraham ndifuna ke sijonge into yoba impembelelo yakhe iphelele phi. Ngoba uAbraham uswelekelwe yinkosikazi yakhe wamngcwaba uSara. Ngoku uthuma isicaka sokubana masihambe siyokufunela inkosikazi unyana kaIsaka. Asifungise ke uAbraham isicaka okubana sibeke isandla ethangeni lakhe into yokubana akasayi ufunela unyana wakhe ezintombini zamakana. Ezintombini ezikhonza izithixo. Kufuneka ahambe aye kwelalizwe lezalelwe kulo. Bafika ke bofika na bafumane le ntombazana enguRebecca. Eyintombi kaBethuel noMilka. Bathi bawufika khona lo mfo wenza umqondisi into yokubana ukuba kuthe kwathi gqi intombazana endithe kuyo ndacela amanzi mani ukuba ndisele, yandinika amanzi, ayanika mna nje amanzi, yanika neenkamela zam kuba wayehamba neenkamela uyolobola. Leyo yiyo. Uthe sawathetha lo mazwi wegqi uRebecca. uRebecca uthe sathethwa wabuza uba ngubani nale ndoda. Lithi bali lo mfusi isicaka. Wathi kuRebecca, khawundipha amanzi ndisele. Wathi uRebecca kulungile, zakupha amanzi. Wathatha iemere wamseza kunjalo nje. Wathi waseza kunye neenkamela zakhe just ngale ndlela ebefuna ngayo. Waqonda into okokubana yiyo le ntombazana. Ubuzisa ikhaya lakhe wathi ungubani na, wazi-introduce omnye wathi ndinguRebecca, ndiyintombazana kaBethuel kaNahor ubrother kaAbraham. Wayakhona ke hayi ke kwaxoxwa salunga izinto kwacabana le ndoda ixolile. Uthi ke ubrother kaRebecca, hayi no, asinawuhlalisa nje intombi le ngoba zintsuku zilishumi. Uthi ke lo mfo musana ukundibambezela kuba uyehova uyenze yanempumelelo indlela. Besicaka saba nento ethi yathi makabonge uThixo inkosi yami kuba uyenze indlela yami yanempumelelo. Wambona uThixo kuAbraham banguThixo ophilileyo. Bantwana bakaThixo uAbraham obanguThixo obangutata ongumzekelo. Hayi nje kuIsaka nakuSara kodwa nakwizicaka zakhe. Bantwana bakaThixo yakhe impembelelo ucingisa uphelela namhlanje. Ithe xa ndithetha ndathi impembelelo ayilawuleki. Yazi impembelelo ihamba yona njengoba wena uzawungcwatywa ushiya nezi nayashiyeka apha emva. Okay. Ishiyeke isenza umsebenzi wayo. Ube wena ungekho. Yalona iBhayibhile ithi xa ithetha kumaHebhere ithi ngokholo abhelo usondeza umnikelo ithi efile nje usathetha. Efile nje usathetha. Amaxhosa xa engcuxa ngoba esikhemp qhayi athi efile nje usathetha. Efile nje usathetha. Impembelelo ibantwana bakaThixo
into ebalulekileyo uba uyijonge. Namhlanje singootata siyaphembelela nathi. Siyaphembelela nathi. Umbuzo omhle namhlanje into yobana ngeyiphi wena impembelelo oyityalayo phakathi kwabantwana bakaThixo? Ngeyiphi impembelelo oyityalayo ekhayeni lakho? Ngeyiphi impembelelo oyityalayo emsebenzini wakho? Ngeyiphi impembelelo oyityalayo ekuhlaleni? Ngeyiphi impembelelo oyityalayo ekuhlaleni? uAbraham waba ngutata owayeba nempembelelo entle. Kunjani nje unyana womninawo wakhe uLothe, ewe uthi ngeli xesha ewe becaba banengxaki imfuyo ininzi, uthi kuLothe, Lothe masingaxabani kuba siyazalana. Amnika uLothe into yobana makakhethe okokuba ufuna ukuya kweliphi icala. Athi ububheka kunene mna ndawubheka ekhohlo, ububheka ekhohlo mna ndawubheka kunene. Le nto uAbraham wabonalikisa le nto yokubana akakho selfish, ngoba yayinguye umntu owayebizwe nguThixo. Impembelelo kaAbraham yabonakala ineziqhamo ezihle kuba uAbraham ube ngumntu kaThixo owayelandela imigomo kaThixo. Abantwana bakaThixo baninzi abantu abaphenjelelwe ngabantu kwizinto ezingafanelekanga. Abanye basajele because of impembelelo yabanye abantu. Uyazi bana mhlawumbi even phakathi kwethu apha you remember into yoba uyawuthi umzali wakho yemani andifuni ukumcela kumbani umntana afuna udlala nalaa mntana, laa mntana lo akalunganga. Ubona into yobana wena akuyithandi itshomi yakho yema, umzali yena ubona le nto kule tshomi yakho ukuba ubona impembelelo eyingozi. Bantwana bakaThixo kuba impembelelo le ewe yinto ongakwazi. Impembelelo ke ingeni emntwini by force, hayi ingeni emntwini by force impembelelo. Uphembelelo wena ngeli xesha ungaqondi uba uyaphenjelela. And uphenjelelo ngezinto ezingathi noko zinganomtsalane, kanti ezi zinto zikuthatha zisise kwantshabalala. Impembelelo uThixo asifuna sibe yiyo bantwana bakaThixo, ufuna sibe yimpembelelo entle nevumela imnandi bantwana bakaThixo. Uxa ithethe eShumayela athi mayibe mihle imisebenzini ukuze abantu bamzukise uThixo. Ukuze abantu bathini bethunani bamzukise uThixo. Yenzani imisebenzi emihle ukuze abantu bazukise uThixo ngenxa yemisebenzi emihle. Impembelelo yeyona nto ekufuneka thina siyijonge ubomi bethu. Kuba impembelelo iyakwazi into okokubana ikhokhelele kwidestiny yethu. Idestiny yethu izawuxhomekeka kwindlela esiphenjelelwa. Ulapha namhlanje because someone wakuphembelela uba makule ndawo. Silapha namhlanje into yobana sabonwa abantu abathile into yobana indlela abahamba ngayo yindlela elandelwa leyo. Impembelelo yonke leyo. Namhlanje ootata baxakile, ootata banengxaki, ootata bayingxaki. Anabe uyayiva le? Ootata banengxaki, ootata bayingxaki. Njengoba benengxaki nje kwabona ootata bayingxaki, ngoba iproblem yento yoba ootata babe yingxaki yinto yoba impembelelo abayifumeneyo yimpembelelo embi. Ufundi into okubana ewe into yobana
uyavakala mani moya engcwele ukhona bazalwane. Kuthiwe ke masicela umntu omthandazo then we hand over kumdala bawukodla. Sicela nje siphakameni senze Nkosi bawo abangasongileyo, Nkosi zalo wethu ehlala ezulwini. Sibulela Thixo wethu ngempilo osinike yona. Sibulela nge-shelter malusiwuleleyo osinike yona. Sibulela ngabantwana Thixo wethu osibabalelayo. Sibulela ngempilo kwiifemeli zethu malusiwuleleyo. Above all Thixo wethu sibulela okoba wena usifele. Sibulela okoba wena Thixo wethu usibiza okoba singonyana neendebe zakho singabantwana bakho. Siyabulela malusolungeyo. Nenzi into senzela zona Thixo wethu singathembi. Ezinye sizithatha for granted malusolungeyo. Ngeli thuba naba bantwana bakho Thixo wethu bakunganiseka indawo malusolungeyo bezofumana umbethe wezulu. Nceda malusolungeyo uzikise iingqondo zethu, iintliziyo zethu zilulamele ukuva ilizwi lakho malusolungeyo. Sineengxaki ezahlukeneyo Thixo wethu, njengoba sivuka kumandlana ezohlukileyo, siza nemithwalo yethu kuwe malusolungeyo. Xa sibiza ngentsasa namhlanje okoba masize Thixo wethu nemithwalo yethu. Nangumntwana ozawusebenzisa sebenzise malusolungeyo. Nika amazwi akhethekileyo okuxhamana nazo zonke iingxaki zethu njengoba sikule ndawo malusolungeyo. Sesithi xa siphuma malusolungeyo siphume sinamandla, siphume malusolungeyo usinike indlela yokuphila icebo malusolungeyo. Siyazi uba ke Thixo wethu ezinto zosenzeka ngoba sizicela ngegama elihle wasifela Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Maranatha masana. Nkosi yethu yes. Ndiyandibulise kootata ngayo le ntsasa ngegama likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Hey, ndiyafika ke le mini. Ingqondo yam sasa ndiziva ndiblema ndisithi hey lo mzalwane undixelele nge-last minute na short notice uba ndizowuthetha apha. Kodwa ke bekunsuku. Masimbulele ke uThixo ngeli thuba athe wasibabalana. Kodwa ke nami manje ndiyacela butata noba silate umuntu noko uyayinika into yakho kwenze bazofumana noko amandla kwenze ba noko sizoba segiyeni sonke. Eyam ke ingoma endiyithandayo ngunumber 70 kodwa ke asizozicula zonke ivesi. Mhlawumbi yabo yokuqala ibe iphambi yokuqala neyokugqibela. Nkosi. Nancy, you got one. 7-0. Number 7. Sia, sia,
Thixo enkosi kakhulu. Ngeli xesha ke ndicela sikhole intloko ngomthandazo. Bawethu wasemazulwini, yise inkosi yethu enguYesu Kristu, kumkani kakumkani, nkosi kankosi. Silapha ke nkosi yam ngalisongileyo kule ndlu ebizwa ngegama lakho, ukuza kubiza wena Thixo wethu singootata. Sithi Thixo wethu oyona mthandazo kodwa ubana sisondele kuwe ngomthandazo, ukuze Thixo wethu njengabantu abangootata abangababingeleli abanika uxanduva, sikwazi Thixo ukuyifeza nokuyizalisekisa intando. Naba nabantwana Thixo wethu, onyana balapha, naba nootata bethu balapha, naba nabakhulwa bethu balapha. Sincede Thixo ubukho bakho sibuza Nkosi kweli khaya, ukuze Thixo wethu naxa sizawuphuma, xa sesiyisongile le inkonzo, siphume apha singabantu abaphucukileyo nabantu abaguqukileyo. Sisicelo sam eso ngoYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Namhlanje intetho endifuna ukuthetha ngayo ithetha ngamandla empembelelo. I want to talk about the power of influence. Wonke umuntu ophila emhlabeni unayo impembelelo. Okay. Unjalo nje impembelelo ke ingamacala amabili. Is either iyamakha umuntu okanye iyamchitha. Okay. You either u-influencer abantu uba-builder or else uyaba-destroya. Yo. Impembelelo ke ngamandla elizwi. Impembelelo ke ngamandla esenzo. Impembelelo ke yinto ongakwaziyo ukuyilawula. You cannot control it. Kuba isisipho esivela kuThixo. Kwezinye zezipho uThixo azinike umuntu, uyakwazi ndoba uThixo ukunika imali. Imali ke uyayilawula, uyihlanganise, uyifake ebhankini, uyi-investe, uyinike lo mthandayo, umvimbele utshaba lwakho. Okay. Kodwa impembelelo yona ukwazi uyilawula. Kuba impembelelo ifika ngexesha ufikayo na emhlabeni, yawugqiba ihamba indlela yayo. Impembelelo ke ayilawulwa nguwe, ayivingawe, qha idithenyenwa zizenzo zakho. Ithe ke xa ndicinga okokuba mandithethe ngantoni na nootata, ndaqonda uba mandikhe ndithethe ngempembelelo. Okay. Impembelelo ke ndithe ngamandla elizwi. Banintsi abantu abaphembelela abantu ngendlela abathetha ngayo. Masenze umzekelo, abanye abantu abaninzi kwezopolitiko bayathetha baphembelela abantu abaninzi. Unjanjoku abanele ukuphembelela abaphambi kwabo. Uyawuthi nawe usendlini yakho uphembeleleke ngoku kule ndawo kusendlini yakho ubukela umabonakude. Okay. Impembelelo ke ihamba indlela ende. Impembelelo le ikwa ngamandla esenzo. Ngapha kokuthetha kukusenzo. Ngoba uyakwazi into okokuba ngabana uthethe into
kanti le nto uyithethayo awuyenzi. Ngoba udibana kwento yokuthetha nokwenza zizinto ezo ezibalulekileyo. Impembelelo ke benjengoba besitshilo ayilawuleki, ihamba ngapha kokuthetha nokwenza kwakho, kwa ubukho bakho endaweni. Impembelelo leyo uyakwazi umphembelela umuntu ngosuke ube phakathi kwabo ungakhange uthethe nto. Impembelelo leyo bendicinge ke ngebali likaRuthe. Xa ndaqonda uRuthe ngumntu ongumama. Okay, Kuthetha ngabantu abangomama sizokutata. But ke ibali likaRuthe linika umdla. It's a short book incwadi kaRuthe. Ayoncwadi inde, ayifani nendumiso nezinye incwadi. Hayi, ine-chapters ezimbalwa. But nothing else phayana. Incwadi uyafunda kahle incwadi kaRuthe iqala ngefamily. Iqala ngefamily ize ke ngoku iqhwaleke ubone uba kuqhwaleke kungena iinzingo zobomi. Kuba uye kufumaniseke into yobana eBethlehem kwafika ixesha ubana le family yafikelwa yindlala. Kwanyanzeleka into yobana basuke kule ndawo bahlala kuyo bofuna amadlelo oluhlaza. Bathi kuloo ndawo bekuyo babuya ngoku sebengaphelelanga. Kwabuya kukho umama yedwa ehamba nomolokazana. Cha into endiyithandayo ekupheleni kwebali eli sifumanisa into okokubana uNahum lo ebengumamazala kaRuthe ube nempembelelo kuye. Okay. And impembelelo yakhe yamenza to such an extent into yobana angafuni ukwahlukana nomamazala wakhe. Wathi umamazala wakhe amcenga into yobana esithi hambani bantwana bam nibuyele ezweni lakokwenu emakhayeni enu kuba ngoku sendiyimbedlenge andisenanyana. Ithi ntombazana musukundibongoza kuba ewe apho ukho uyokuthi khona nam ndawuthi khona. Abantu bakowenu yaba ngabantu bami, oothixo bakho yaba ngoothixo bam. Bathi musukundibongoza apho ufela khona ndawufela khona. Ubuyayijonga laa ncwadi kuthethwa phaa ngempembelelo. It was nothing else but impembelelo. Impembelelo kaNahum eyabonwa nguRuthe. Waqonda into yoba uba umntu uhamba ngolu hlobo umntu olandelwa lo. Kanti ngalo lonke elo xesha le mpembelelo iza kwenza isimanga into yobana uzalwe ewe unyana kuthiwa nguObhedi. UKubhedi azale yena uDavide. uDavide ozaba ngumnombo kaYesu Kristu. Impembelelo leyo. Impembelelo bantwana bakaThixo. Namhlanje banintsi abantu abaphembelela abantu. Baphembelela abantu ngendlela ezahlukeneyo. Bantwana bakaThixo. Abantu kudala baphenzelelwa zii-politicians. Ii-politicians zithethe zithi zazizithembiso zingaze zifezekise ezo zithembiso. Abashumayeli bayashumayela besithi masenze oku uThixo makabhekwa ngapha kabe bengayenzi loo nto. Umbuzo uthi namhlanje yintoni ofuna ukhunjulwa ngayo wena? Okay. Ufuna ukhunjulwa ngayo. Eyakho impembelelo injani? Namhlanje uthatha ndifuna ke sikhe sicinge namhlanje kwenziwe le nto kuthiwa i-introspection, but ke masiyele izwini ndingathethi kakhulu kuba ndifuna ke sithethe ngalo utata esizawuthetha ngaye phofu siyamazi into kunayo. Sijonge nje eyakhe impembelelo ihambe yaphelela phi na. Incwadi ekaGenesis chapter 24. Verse 58. Hayi masiqale kuverse 56 uxolo. Verse 56. Genesis 24 verse 56. Wathi kubo musani ukundibambezela. UYehova uyenze yanempumelelo indlela yam.
ndindululeni ndiye enkosini yam. Bathi masiyibize intombi sive ngomlomo wayo. Bayibiza, bambiza uRebecca, bathi kuye, uyahamba nale ndoda? Wathi ndohamba. Wathi ndohamba. Ibiza intombazana. Wabuza uba uyawuhamba nale ndoda? Yathi intombazana ndawuthini? Thetha ke impembelelo. uAbraham andifuna ube singena kakhulu kuye. Qha uAbraham ndifuna ke sijonge into yoba impembelelo yakhe iphelele phi. Ngoba uAbraham uswelekelelwe yinkosikazi yakhe wamngcwaba uSara. Ngoku uthuma isicaka sokubana masihambe siyokufunela unkosikazi unyana kaIsaka. Asifungise ke uAbraham isicaka okubana sibeke isandla ethangeni lakhe into yokubana akasayi ufunela unyana wakhe ezintombini zamakana. Ezintombini ezikhonza izithixo. Kufuneka ahambe aye kwelalizwe bezalelwe kulo. Bafika ke bofika na bafumane le ntombazana enguRebecca. Eyintombi kaBethuel noMilka. Bathi bawufika khona lo mfo wenza umqondisi into yokubana ukuba kuthe kwathi gqi intombazana endithe kuyo ndacela amanzi mani ukuba ndisele, yandinika amanzi, ayanika mna nje amanzi, yanika neenkamela zam kuba wayehamba neenkamela uyolobola. Leyo yiyo uthe sawathetha lo mazwi wegqi uRebecca. uRebecca uthe sathethwa wabuza uba ngubani nale ndoda. Lithi bali lo mfo sisicaka. Wathi kuRebecca, khawundipha amanzi ndisele. Wathi uRebecca kulungile, zakupha amanzi. Wathatha iemere wamseza kunjalo nje. Wathi waseza kunye neenkamela zakhe just ngale ndlela ebefuna ngayo. Waqonda into okubana yiyo le ntombazana. Ubuzisa ikhaya lakhe wathi ungubani na, wazi-introduce omnye wathi ndinguRebecca, niyintombazana kaBethuel kaNahor ubrother kaAbraham. Wayakhona ke hayi ke kwaxoxwa salunga izinto kwacabana le ndoda ixolile. Uthi ke ubrother kaRebecca, hayi no, asinawuhlalisa nje intombi le ngoba zintsomi zilishumi. Uthi ke lo mfo musana ukundibambezela kuba uyehova uyenze yanempumelelo njalo. Besicaka saba nento ethi yathi makabonge uThixo enkosi yami kuba uyenze indlela yami yanempumelelo. Wambona uThixo kuAbraham banguThixo ophilileyo. Bantwana bakaThixo uAbraham waba nguThixo, waba ngutata ongumzekelo. Hayi nje kuIsaka nakuSara kodwa nakwizicaka zakhe. Bantwana bakaThixo uyakho impembelelo izawuphelela namhlanje. Ithe xa ndithetha ndathi impembelelo ayilawuleki. Yazi impembelelo ihamba yona njengoba wena uzawungcwatywa ushiya nezi nayashiyeka apha emva. Ishiyeke isenza umsebenzi wayo. Ube wena ungekho. Yalo nto iBhayibhile ithi xa ithetha kumaHebhere ithi ngokholo abhelo usondeza umnikelo ithi efile nje usathetha. Efile nje usathetha. AmaXhosa xa engxuxa ngoba esikhemqhayi athi efile nje usathetha. Efile nje usathetha. Impembelelo ibantwana bakaThixo into ebalulekileyo ba uyijonge.
Namhlanje singotata siyaphembelela nathi. Siyaphembelela nathi. Umbuzo omhle namhlanje into yobana yeyiphi wena impembelelo oyityalayo phakathi kwabantwana bakaThixo. Yeyiphi impembelelo oyityalayo ekhayeni lakho. Yeyiphi impembelelo oyityalayo emsebenzini wakho. Yeyiphi impembelelo oyityalayo ekuhlaleni. Yeyiphi impembelelo oyityalayo ekuhlaleni. uAbraham waba ngutata owayiba nempembelelo entle. Kunjani nje unyana womninawo wakhe uLothe. Ewe uthi ngeli xesha ewe becaba banengxaki imfuyo ininzi. Uthi kuLothe, Lothe masingaxabani kuba siyazalana. Amnika uLothe into yokubana makakhethe okokuba ufuna ukuya kweliphi icala. Athi ububheka kunene mna ndawubheka ekhohlo. Ububheka ekhohlo mna ndawubheka kunene. Le nto uAbraham wabona likiselisa le nto yokubana akakho selfish. Ngoba yayinguye umntu owayebizwe nguThixo. Impembelelo kaAbraham yabonakala ineziqhamo ezihle. Kuba uAbraham ube ngumuntu kaThixo owayelandela imikhomo kaThixo. Abantwana bakaThixo baninzi abantu abaphenjelelwe ngabantu kwizinto ezingafanelekanga. Abanye basajele because of impembelelo yabanye abantu. Uyazi bana mhlambi even phakathi kwethu apha you remember into yoba uyawuthi umzali wakho yemani andifuni ukumcela kumbani umntana afuna udlala nalaa mntana. Laa mntana lo akalunganga. Ubona into yobana wena akuyithandi itshomi yakho yema. Umzali yena ubona le nto kule tshomi yakho. Ukuba ubona impembelelo eyingozi. Bantwana bakaThixo kuba impembelelo le ewe yinto engakwazi impembelelo ke ingeni emntwini by force. Hayi ingeni emntwini by force impembelelo. Uphembelelo wena ngexesha ungaqondi uba uyaphenjelela. And uphenjelelo ngezinto ezingathi noko zinganomtsalane. Kanti ezi zinto zikuthatha zisise kwantshabalala. Impembelelo uThixo asifuna sibe yiyo bantwana bakaThixo. Ufuna sibe yimpembelelo enhle nevumela imnandi bantwana bakaThixo. Uxa ithethe eShumayela athi mayibe mihle imisebenzi ukuze abantu bamzukise uThixo. Ukuze abantu bathini bethunani bamzukise uThixo. Yenzani imisebenzi emihle ukuze abantu bazukise uThixo ngenxa yemisebenzi emihle. Impembelelo yiyona nto ekufuneka thina siyijonge yethu. Kuba impembelelo iyakwazi into okokubana ikhokhelele kwidestiny yethu. Idestiny yethu izawuxhomekeka kwindlela esiphenjelelwa. Ulapha namhlanje because someone wakuphembelela uba makule ndawo. Silapha namhlanje into yobana sabonwa abantu abathile into yobana indlela abahamba ngayo yindlela elandelwa leyo. Impembelelo yonke leyo. Namhlanje ootata baxakile. Ootata banengxaki. Ootata bayingxaki. Anabe uyayiva le? Ootata banengxaki. Ootata bayingxaki. Njengoba benengxaki nje kwabona ootata bayingxaki. Ngoba iproblem yento yoba ootata babe yingxaki yinto yoba impembelelo abayifumeneyo yimpembelelo embi. Ufunda into yokubana ewe into yobana umscam ayondimbi leyo as long as ingafanga impembelelo leyo. Uscam amakhadi abantu wenza izinto ezingafanelekanga ubusithi akazofu uzawusurvive impembelelo leyo. Impembelelo
ngamazwi asiwagada amazwi esimathothayo ebantwaneni. Masifunde ukuthetha ngenyani, uyeke ukuxoka, ngoba omnye umntu uyayibona into yokuba ewe ukuxoka mosoku ewe hayi noko it's not a big deal ukuxoka. Indlela esithetha ngayo iyabaphembelela abanye abantu, indlela esihamba ngayo iyabaphembelela abanye abantu. Ingaba linjani na uhambo lwakho wena namhlanje? Ingaba zinjani na izenzo zakho wena namhlanje? Ingaba zisiphembelelela ebukumkani na okanye zibaphembelela ewe entshabalalweni na? Namhlanje botata ndithi mandikhe ndizise kuni okokubana elowo nalowo ajonge impembelelo yakho.